Avel in nabonchauvin nikho pha. Tunia video hi ka upload sa, ini vetsau jong ahitan, mi tamtah jong ana ve tan. Chule YouTube dang dang a upload man jong kamu kit tan. Ipi chu hile, a video a hi kin seinom hap be kanei jeh chun, video chu kana delete kit na, tunia hi avel a kahin upload kit ahin, avel a ini vet kit diu. Hoitah keicha lunglut tah in ve kit hitiuve ti chu kahin tipnau ahi e. Nana vetsau hijongle, hiche video masa ajao lou jong tamtah tunia hung jao ding ahin. Hichun hoitah keicha na ngai kit hitiuve ti chu kahin tipnau ahi e. ATM viewer jouse nabonchauvin kahin lemsoh kei kit uve. Evangelist Chinkholam video hung viral chu imu soh kei uvin, mi tamtah in nahin donbut lou ding ham nati uvin. Kahin donbut teitei ding ahi, tunia hi. Ajeh chu hiche video a chun kei le Pu Muan le Pa Lalboi hi nasatah in noise tah in eihin hou uvin. Eijoh thang deh uvin, ajou bu lam ngan mangcha in, aleitol ho chu alhim ngol kit in. Adeh a kei hi noise tah in eiha hou dehset in. Ipi a eigel ham kamu poi, ahinla Chinkholam in agel toh kabah lou ding ahi ti hi tunia nahet ding ahi. Hijeh chun tunia kei chungchang a Joukimsel asei jouse chu tunia hi ajou hina bulhingsel a tunia kahin phondoh kit ding. Kei chungchang a sei ho hi tahsan thei aumlou dan. Chuteng tahle ajou jou a thu kilah khom lele dan ho hi tunia kahin phondoh ding ahi e. Hichun hoitah keicha na ngai kit hitiuvin. Amavang tunia ka video hi Sir Muan in ama video ahin bol pen Chinkholam, thilha Chinkholam thusei reaction abolna pen chu, ahiloule donbutna pen chu keiin tunia reaction kahin bol ding, kei le Pu Muan jou toukhom tabang kahung hi ding ahi e. Aman asei ding jeng asei in, hiche ho bana chu kin jong belap thei chan kahin belap ding ahi. Ana ngai hitiuve o. Ibonchauvin apat apat achai chan gei ana ngai soh kei kit ding chu kahin tipnau nahiuvin. Pu Muan in ama welcome note abol a pat ana ngai hitiuvin, cut thei thei ana cut hitiuvin, sei thei thei ana sei diu ahi. Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Jani lah dunga Evangelist Chinkholot, Commander in Chief, GMFDI in kei chungchang thu ahin seina ho chomcha kahin hilchetna hi alalo jep jeh in tua hi detail tah ban neicha kahin hilchet ding ahin. Hichea thuseina nana mat thei diu le nahet diuva kadei khat chu hile Evangelist Nu Hoinu Touthang in athusei ho asei nom lou lou eiseisah, jou le nal a eiseisah, hitia kaseisena dinga GMFDI kaseiset sena dinga eidoh ti ho hi ken jong kana pona in hitobang hi ahipoi ti hi keima lunggel jong ahin hinla. Kei jong kalung anom lou val behseh jeh in Nu Hoinu hi tuni date 20 July 2026 in kachet in thil umdan ho kadong in ahile, aman hitin eidonbut in, Sir, kei le Evan Chinkholam chu kakihou sot lhon poi, sot neo ho nahoupi a, hilai demna ding thu aseidohna di bou abol e atia. Kei jong chun, a question ho khu ken jong, chilai dem nom tah tah hileng sei di atam inte, ti bou kasei, atin. Ale ken jong, pulpit chunga Evangelist thusei ho nang sei taba ahi a le vang, ken jong clarification khat kahin bol de kati le, Evangelist Hoinu in eidei ahin donbut in, ama khu hetthem mai di he. Khat akisei le nga a asei ahin, kichih thei ngai mai dia kagel ahi. Ipi sei jong leu chun phachom ponte donda tauvin. Pathen in eivil nau jong ama jeh a mite ahethei lou tam ahi. Thuphon kichai kah a hitia khu mi jousen amo vet ahi e, atin. Hiche kamo sei hipon, Nu Hoinu toh kakichet nau 20 July 2026, jan pung 11 le minute 20 vel a kakichet nau hin, kakoma umin, hiche kajou nati uva le hilou ding, jou kasei pon, Evangelist nu banga masala kaham ahipon, hiche thutah hin, nanom le Evangelist Hoinu jong ana dong uvin lang, hicho hi kahin hilchet nom hin. Aumin atahtah hi, hiche message kei koma jong min hiche katahdoh chu namu soh kei diu hin na. Hiti ahin, hia chu Chinkholam kiti nu hi mi phalou khonte, mi lungthim se khonte, thilha ngol a ngol, chuteng tahle, mi kichen mi hi ti chu kichen tah a photchen ahi. Hia chu Pu Muan in ajou sei poi, atahtah asei ahin, chule hiche Hoinun asei jong adih adih ding ahi. Hia chu Chinkholam kiti nu hi khat isei le nga mi donbut nu hi ati ahi. Hia chu tunia jong hi kichen tah a ajouna ho ini phondoh diu ahi. Adihtah chu akihoupi jouse hi, Adih dia kei talk show kahin nei na ho jouse hi athem a le athuh lal dihsat pen chu ahin. Pu Muanjou channel jong chu kei kahung lut a pat a chu hitia hi hung sosang ahi. Hia chu ingaito teng le Chinkholam kiti nu hin kei kiti hi athuh lal mama jing ahi. Noise tah eiho, ahivang a chu eithuh lal pen chu ahin. Eithuh lal lou ahile hitobang hi usoh lou ding chu na. Ajeh chu thutah kasei jeh ahi chu. Ahile ama chu thutah sei kahi ati chu. Aleitol kalval le aleitol a microphone kalval a khu thusei ngam lou hi chu. Thutah sei ngam ahile chulai channel a Pu Muan in a channel a kouna ang chu hungin ati ding. Na, nom ding, accept ding, talk show dinga neipi ding, kei chu mi jou kahi tia deidei sei le kichai chu la. Ahivang a Chinkholam kiti hi koima nung phalou nu ahin, koima lhuhbu jong aphah lou ding. Aleitol kah a alhim ngol ho angsunga khu ipi ham, adeidei a kichem a, ama full control power, ama dictator noiya khu natoh ji thu ahin, mun danga chu hichenu kithin tha neilou ahi. Hiti chu hi ahi. Evil Zilis, Lord Commander in Chief nu hin thil hi anop nop dan a kisei lele a, adeidei kisei a, anop le lunghang ji a, ama amun theng anunga signboard kiji tah ba jong hi imacha donse lou a hitia anop nop a houlim nu Hoinu min jong ala a hitia hi abol lele ho hi ken jong kapona in ahi ti jeh a hiche clarification kahin bol hin. Ave nom nom hon graphic contents, viewers discretion advice kahin ti ding mai intin, ave hon ana ve them jeng ven lang, ajeh chu athusei ho hi donbut lou theilou, detail tah a donbut lou theilou a kagel jeh a kahin donbut ahin. Chutobang ho hi aphun oi, mi seise, mi dem, chuteng tah le mi phalou tahtah eimi society a um ahi. Hichutobang hi inam pumpi hung lunglet doh na ding, mi nung in phah na diu, chuteng tah le chutobang hi transparency hung um na ding ahi. Ipi a kanam aboi, ipi a ka insung boi ahi tia na kakao na penpen. Na insunga jong lungtheng lou hung tam tah ding le na boi hilou. Igamsung jong hi lungtheng lou atam behseh phat na, hitobang a transparency um thei talou phat na, higher power choi ho hin, mingol ho hi kichepnopna einei u ahi. Hiche tobang gam chu ihiuvin tua hi. Hia chu Pu Muan in chutobang lunggel anei a thu asei ho chu ipi jeh a nahetthem theilou ham kati. Hichutobang ho ahi, tunia hi, ikhantouna diu lampi masapen, nampi damna ding masapen, uilut vei jouse, nam sunga isuhdamna diu hung hi ding ahi. Aban in, GMFDI te hi ken gospel thuseina bou ham kati le, amahon wing chom chom, organization lentah bangin wing chom chom anei uvin, thuphon wing anei uvin, media wing anei uvin, galbol wing anei hi diu ham vang kahepon ahilou le, mi galgi wing anei. Gang party, gang party wing ti di dan chu. Na, aban tah le dark secret room a natong jong anei u ahi amaho hi. Mi tamtah jong kichepna chapang tamtah abol genthei u jong um ahi. Hia chu harassment, ipi ham, criminal ti ding ham, atam atam ahi. Hia chu wing chom chom ahin ti chu adih adih in, hiche gospel seina ahipon. Thilha chenna mun ahin, hiche thilha natoh tongkhom dinga cooperation nei mi ho kilhon khom ahiuve. Ahinla leitol a tou ho loi khu Pathen hou tahtah dan a kigel a ngol jeng mi um ahi. Hiche vang chu nikhat le hung khahdoh diu ahin, apinu hi akeng changa hung kihodoh a, ajum mona an mu nikho teng leu, achil an sit dan ban dalhah diu nalai. Nei uvin, kei igalgi jong phabep aum tan, kakichan aisai pon, nin galgi nom vale, nin galgi uvin lang, nangap chan chan u kingap hi ti hi, hiche YouTube channel mangcha kahin sei hin. Pu Muan in, hitabanga chu, ahung kipat pan tabanga, kei toh kahung kihou pat tabanga hi a chu, gihna jat chom chom atu ahin, ken jong kana chaisa ngan ahin, tua jong eithat ding eiman ding kigu jing man ahi. Ahinla, thilha natong ahiuvin, hia chu hiche tabang chu apao lunglam abol u ahi. John bung 8 chang 44 na a, amaho chu apao chu Diabol ahin, Diabol chate apa lunglam subulhit dinga kigu ngan ahiuvin. Ajeh chu apao chu jouseipa, tolthatpa ahi ati. Hia chu Chinkholam kiti nu hi gospel natong ahipon, anung thop ding mi u ahi vele chun, mi that ngam ding, na, mi jep ngam ding, mi gih ngam ding ngan hi, uingol halha thang ahi. Hia chu tunia hi ajum a Pathen natong a kigel ahile, hiche tabang hi violence kiti mong mong a hi ama hin connection neilou ding kati nom in, Pathen natong a kigel ahile, Pathen thu a ikijep tu diu ahi. Pathen thu a ikilhut tu diu ahi. Hichu hi tunia gal len pen isat diu dan chu. Mingol umchan tho talou ding ahi. Hia chu Chinkholam kiti nu hin, Pu Muan jong gih gih hi. Na, koi ham nagihsah ho hi. Sile pale Pathen Lhagao Thenga, chang uva kigel nei in, tunia chu tabang hi nabol joh sa hile, naleitol tou hon jong thilha nahi ahin hetdoh ding. Ajeh chu tua naleitol tou ho loi, keiho group lah a um ho loi, keiho Pathen dihtah, keihon violence kamang poi, keihon thingnoi kamang poi, keihon mi kagih poi, ati tiu chu. Ahile tua chu evidence ho hi hoilai nasel mang ding? TV a um jing ding ta chu, video a um jing ding ta chu. Na, hijeh chun hung chingthei in lang, hi o ti chu katep nom nei. Abanin, alhachate phabep in ahin sei uvin, Mon nang hin na inchen khochen bohna kihe nahin, khoneocha hung khanglen nahin, nu le pa hillou a hung khanglen nahi ti jong kihe tin. Aphai akhoh poi, nu le pa hillou neiti uva jongle akhoh poi. Kei nu le pa hillou a, UPSC kahin jihdoh a, army officer kahung hi a, kahung retire thei ahile, nangho nu le pa hil ho chu nibol ahite, mi gihna le le a hinkho naman u ham? Nu Exactly. Adih dan chu. Pathen a, Pathen toh umkhom kahi uve, lhagao oja kahi uve, mi gih le le uvin tin. Chujongle, mi khat in kol in. Chinkholam kiti ho loi hin, mi lhahsamna background a akhol jiuvin, amitmona, aphatmona laitah chun mi agih le le jiu ahi. Hitia hi chapang hi tamtah harassment abol ahin. Hijeh chun tunia hi, Pu Man ho loi, keiho loi, hitia bol thei dinga eigel got ahi. Pathen nei nahiuva nakigel u hi chu. Pathen toh chengkhom dan a nakigel u hi chu. Hitia mingol cha le gang party cha nacha got ham kati. Terrorist cha nacha got ham kati chu. Pu Man nakisuh lou khah u hi nangho dinga mei-am themkhat nung bah diu ahi. Nu le pa hil nahi uva le, kei sanga hoijo, chingjo le themjo in um uvin, ti hi kahin seinom in tin. Tun abanin, Evangelist nu thusei ho le, aban chet chet a kadonbutna ho ana ngai tau tele. Tua hi Chinkholam dai la um kipan ding ahin, ana ngai hite uve. Sukit le video ho hi, tujan chu kimut lou jeh chun kaven ahile te ka Facebook kaga hon le kamu in. Facebook kaga hon le kamu in, atin, jou asei ham, atah asei ham? Sonneo toh ka interview na, le ka interview na, atamjo 99.9% Facebook a khatcha ki upload khapon. Aman ka kihoulimnau Facebook a amu ati le chun, atah asei ding ham, ajou asei ding ham? Aseina mun stage toh hin kitoisah nauvam? Facebook kaga vet le ti, Facebook a khatcha ki upload khalou, YouTube ngen a ki upload ahin. Asei khel ham, ahilou le masala ahap val val a anop nop a kisei ham, ti hi viewers hon na decide diu hin tin. Amin a Pathen houpa ban helou a, kahouse le Pathen ban hethei lou chu, iti YouTube le Facebook chu het ding ham? Hichu hi angolna. Imacha het thei lou ding, ngol thetho a, ama sanga ngol jong ana kilhep lha ahi dan chu aphotchetna evidence u hi. Kageldoh tuna Pakai mina katepna nom khat. Sopi Monjou iti pau hi. Ahung kipan kit tan. Nasatah in. Anop nop khu interview abol in, interview bol dan a in kasapoi kangol lheh vangin. Mi khat chungchang thu chu ahelou khat toh nang nakipasa, yes, wo, ta nui ngailou pi a. Itobang kahim ti vetsah nahi. Kangol lheh vangin ati le, angol sasa hi comments ngailou hin. Interview. Exactly na. Ngol sasa thu sei tete, ngol che, ngol che. Bol dan. Interview bol dan, aman ahet ham, ken kahet ham? Aman lekha ijat chan asim ham? Ken India dinga reputed university or college, Indian Institute of Mass Communication, IIMC Delhi a kona media communication course kana chai hin. Interview kibol dan hi aman ahet ding ham, ken kahet ding ham, ti jong hi ana gel mai un lang. Ane khat tho na. Chinkholam in, mingol nahi nakihet ding, miching ho lai hi kam nakeh lou ding. Numei jong nahi in, natou khen khen. Leitol mingol ho lah a, pulpit chunga nakhut navat le le vanga chu. Chilai mun chom chom lah a hi, chutobanga chu nangin mi jouse tah chu na control thei poi, ti chu nakihet khen khen ding. Half pension ahi dam, full ahi dam kahe. Half ma jong le nasa ding, full jong le nasa ding. Half pension le full pension asen, ajipa hi Indian Army a hung retire ahin, kei kahi le officer a hung retire kahin, 15 years service a hung retire kahin, officer rank a. Ajipa hi rifleman a pat a kum 20 val jen hin tonga hung retire ahin. Officer khat hitia sei thei ahile, ajipa hi ipi namu dem? Ajipa ipi nagel dem? Kum 20 val jen service hin bol, officer hilou, army a hin PBOR akitin. persons below officer rank. Tu chun ORs akiti tan, other ranks akiti tan. Kei bol hitia isei thei le ajipa hi mihem in amu dem ti hi gel khamset ahi. Mihem a jong amu lou, ajipa jong amu lou, kaji toh kum le lhagao nei pol thei poi. Gollhang tanang thethu, pathoi ti ding ham, Thanglinsei sakhao sua, avale le pi le lhagao in atong e ti. Oh. Chule thil akelu no loi khu, asuna jana hita khu achenpi a, umpi ahin. Gang party tabang a hinkho man uva. Hiche GMFDI leitur suboi thei ding um ahile, amaho loi khu, mi hap masapen dinga Chinkholam uicha va ava ahi. Hichu hin aji jong chu ji a gel lou, mihem a gel lou, sir nasei ding. Kidah chu kavet le. Amasa hi mi khat toh kihouna hi. Oh, hiche hi nama dinga Pathen in pasal hangsat khat eipeh u hi katin. Khatvei chunga bolchah chung vang chu kalainat e. Ipi dia mi banga thupha bol a mi bang ching hi, hitia hi abol ham tia kana lunghan kei chu. Kasei khel lou le taona jong kamanpi hon hi ama hi. Pathen mangchan lang ti leuva. Taona jong. Taona namanpi le, tu jong taona manpi lang tou khen khen tung o. Taona mang mi ho hitia um ngeilou chu me. Min thilha a nangoh hi kihet in lang. Ipi tile Pathen mi kahina hi vannoi leiset kavetsah dem ti jong ta. Tua min thilha a nangoh laitah nang thilha umchan natho tho jeng hi. Ipi nabol nam kati chu. Ahi, ajeh chu thilbol ho chu, thu ho ahin bol dan vele, nam a dinga, nam damna dinga panla ding khat hi kamun. Mi khat toh kihouna khu ka status a kaga koi le, pungkah khat jou a chu mi 900 val chu, 900 val in subscribe abolpeh chu. Pungkah khat sunga mi 900 val in subscribe abol. Ka YouTube subscriber hi pung jeng ahin, akem ngai pon, ama status a koi jeh a kisubscribe hidin vang ginchat um pon. Ana hi kha ta hijongle hiche 900 hon ana left uvin tin video masa jong chun kana sei tan. Na left nom ule left uvin lang. Na kiphon nom ule comment section a nahung kiphon jing thei u ahin. Min eima phatna, eima hin sei kha lou teng le mi sei phat ding. I dihlouna, i phatlouna ho, i thilbol khel ho, nampi i dei dan dan a, evangelist hina toh nampi i puihoi kigotna, mi deilou tin cheng bol a, insung kikhenna ding teng i cheng i bol a, min ahin sei teng le, mi hi i vet jongle lohsoh ding ti hi. Tua na kithopi ho jong, nikhat nile nahung kilohsoh, kalohna soi nan ti thotho ding ti hi hetsa hin. Na mi hina kilang na bep, na mi hina kilang bep tina in jong kigel jing in lang. Dih chet na. Hitia hi kichei pha ding, ama le ama kichoisang ding, hitia hi ama le ama kichapousah ding. Vangil jol ama le ama kilehto ding. Hichu tola hung matdah kit ding, aban le stage chunga hung phun kit ding. Hitia hi mun theng ati pen khu boh ding aman ahi chu noi. Kei jeh a khuchi khuchi ati ding na. Hia chu, Chinkholam jeh a ka YouTube subscriber ho jouse. Pu Mona hi lang koi a hijongle, gangchal in ana left uvin, unsubscribe bol uvin ti chu. Boncha kei a, veve la keiho nong kahin temna hi. Chinkholam jeh a, keiho YouTube khangtou ding, lhasam chom ding kahi lou u hi. Oh, hichu nahet diu ahi. Na tahsan ham nang jong na vet ham ati uva hinge kati. Ahile, ahung che, ahung che nai le, iti hitam athusei khu ngai mong mong leu chun, angol pen kachanu Ningpi ABC helou hin ave in anuisat chu. Akidah chu. Nang na ngol jeng chu nachanu jong ngol chu la. Ajole nachanu ngol jong kisei be ding. Lamkai chihna thepna nei, i nam sunga aimit hah dom ho ngen toh kihou chu ABC helou in ipi ti kathusei het thei mong mong ding ham. Thil hi nam khankho ding kisei, thilha kihou dan kisei, ahilou lou a nampi kipuihoi dan kisei, nampi maban khankho ding kisei chu ABC helou in apum mat mong mong lou ding hin ga gel temun, ga ngaito leu chun. ABC helou in kei le nam lamkai khat i nam sunga dinga, mi hetthei dom i nam sunga dinga lamkai lubuh len khat kahung kihouna hi ABC helou khat in ipi ti amat mong mong ding ham. Lhagao taitom dinga akipatna lhagao ataitom khu iti ni le hung kisih ding ham kapohna ne. Abol khu ipi ham ahet lou. Lhagao. Lhagao taitom ma hi kihet lou chu. Pu Mon in pisem ga ngai ta diu te. Lhagao taitom kiti hi lhagao lhem, lhagao lhem lhem khat, mihem khat, bupsisa tobanga bola, anop nop seisa ho khu lhagao taitom hin. Kei hin lhagao ka taitom kha pon, lhagao dihlou lou, ahilou lou a bol. Nanop le Michael Vantil toh na kihou uva, nanop le Seraphim toh na kihou uva. Nanop le Pakai toh direct, Pathen toh direct ana kihou uva. Nanop nop nasei u, nanop le Kukite lengpa natun u, nanop le Kukite Thadou pau, van pau ahitai natiu. Nanop le Mosi chingkhut, mi khat koma napeu, ti ho hi, hicho hijo hi, lhagao taitom kiti hi. Anop le microphone a Pathen toh kihou, anop le meichang chalpang a mu thei te, anop le Bible jong khel thei te, anop le Bible jong achamkim poi ta, keiman kihe nai ti thei te. Robert chu Elijah ponsil tabang ahi ti thei te, hicho tabang chu lhagao taitom kiti chu na. Ai, lungdon um a um ta ka, anop le thilha ponna Pathen in sol ahi ti thei te chu. Ipi ti lhagao taitom da hi ding. Lhagao taitom kiti hi Pathen thu Mosi le Pathen thu banga chon nom lou a, thilha thu khat a chon ho tina ahin. Niseh a nakihoupiu le najon u kaosi le thilha ahin. Nakaosi jon dan uva jong ka Pathen u ahi nati pau jong najon lele kiu, a spirit kibang chat, a nature kibang chat, a condition kibang chat, hoilai tah chu Pathen chom, hoilai tah chu thilha chom ahi nati. Hijeh a chu hiche mi tanang nu hi ivet ti ngai le, hitia hi nampi a chochat ve. Nanop nop dan uva, nanop le thuphon nabol u, aphat lou changa khat in nalengpa un thil khat nasei le apet pet a thuphon jong naumsah thei u ti ho hi. Anop le van gam a amin ga kimu kit jiu na. Lhagao taitom ahi. Abol ipi ham ahet lou chu, Pathen doudal a aphone kho ja ahitan. Pathen doudal a naleitol na ja a media jouse namancha, YouTube namancha, namu lam kati chu. Nalim jong Pathen douna hita chu. Koi chu nangoh ngoh ji ham kati. Lhagao taitom, Pathen thutheng dou, Bible musi, nakhut a nahin choi ji vang chu Bible musi nu nahi chu. Thilha khat toh kihou nahi chu me. Nang khel a Pathen dou Kuki nam sunga umlou chu me. Nang hi Kuki nam gaosap nahi ti nakihet di chu me. Mi khat interview abol a, interview abol nu tah chun kihou di chu. A interview nu chu ipi point a interview ama kihoupi. Apana chaichan Chinkholam kiti mong. Kihoupi nu hi ka topic hin het them lou hin, Madam CNC. Ka topic chu hile GMFDI a patna Ot Hoinu, event kiti le dih tapon tin, Ot Hoinu nanodoh uva, Chinkholam koma ngaidam nahung thum diu nati uva, hiche ho ama Hoinu Touthang tahtah in jong a YouTube ma asei a, hiche ho chu kisei chensah nom hin. Nang hi Kukite lah a kei eihil thei ding aumpoi, nati ho le, lengnu tobanga vai nahop ho, nahop ho khu kiseisah nom hin. Hiche ho chu kiseisah. Hiche ho seina dinga kakihoupi hin, nahet them lou le, kakihounau khatvei toh ana vel ngai. Tua Pu Muan chungchang ana sei, kei chungchang sei pha le dialogue kan jep de kin. Facebook a khu mi khat toh kihou ding le kei lim khat nunga ga koi. Viewers ahol u chu. View hol a nei bou chu. Iti dan a GMFDI a CNC khat tu thei ta a, Facebook le YouTube nahet kah thei nailou ham. Facebook hi achom ahin, YouTube hi achom ahin, tua pat ana hen lang CNC khat ding lom lom in, Facebook le YouTube hi het kah ngai hin. Facebook ipi ham, Facebook a lim ho, ipi ipi ho kipost thei jin, YouTube a lim a kiha post be pon video ngen ahin, ti hi tua pat ana hen lang. Ka video nana vet kha ahile, Facebook hi pon tin, YouTube hi ding ahi. Madam Evangelist. Mun khat na khu, ipi ham, ka lim khat na koi uvin tin ka ga me le, asung langa chu sol a lin thu ase. Son neo, son neo i khat na hon a ve leo. Son neo khat na. Hoilai son neo a mang sol a la ha. Na lim lim toh, na lou lou i sei lang hitin kijoh thang le le ta nang le nang. Mi chonse pen le mi gilou pen ho hi leiset chunga thil ho na vet nom pen hi chu. Hia chu Kuki nam sung i vet ti ngai le, nang thusim ngai nom ngai ni chu tulai na thil ho dan hi min kidang a sa behseh a chu min na lim a tah le le chu. Net tam. Kei le Pu Muan lim an tah ho hi le, thil ho nu toh kidal thei te an ti jeh a chu min an tah ji chu kei ho lim. Net na. Nang thil ho nu chu na melset behseh a chu. Na, min na vet nom chu. I lah uva hi Lucifer kei kei ti um kilang le mi jouse na vet di chu. Chuti bang chu nei chu tua hi. Chule phale, thilha le koubru ho toh kihou le le thei chu. Mi kidang tah nei chu. Chuchu iti kona tah da di. Vannoi leiset a mi hoimo pen gollhangpa Modi lim ban kitah le le mi jousen vet le. Nang koubru le thilha ho toh kihou le le, kaosi ho jong le le nu chu. Koni ipi ti na vet nom da de ong. Ahithei le ben in jouse a banner len tah tah kitah in Kukite history a dinga mang thei lou, thilha ho nu tia tah ding na ngai chu. Nang jeh a i nam u gaosap chang chu me. Gaosap na ga nei chu me nang. Abon a khu kei lim a koi uva, sung langa khu mo kihou jiu. Achu mi avetsah. Hiche hi media chedan lhangpi hin, anang thu le na diabol thu, na doi thu, na kaose thu, na koubru thu, kisei ding ahi jeh a chu, akisei ding te lim chu thumbnail a kikoi hin. Thumbnail kiti khu ipi ham ti jong nahet ding, thumbnail khu ipi a kimang ham, ipi vetsahna ham ti jong ana he dom dom le chun. Kei lim ajao phat. Thumbnail jong chu ipi het ding e sa. Aleitu la media wing ati ho loi ho an bolpeh na na ji thu ya. Hoiya ama dinga chu thumbnail kiti ho chu space knowledge tabang hi tabang chu. Chun min avet nom jeh uva chu ka kipa chu eichoisang u kasa. Ka lim asem u kha nal thei dan. Dih ngon in na lim hi kive nom ahin na. Masang lai keiho neo lai a, Kol film ana kive jing a gunda leader pu Amrish Puri. Amrish Puri toh na kilo thim jeh a jong na lim kive nom ahin. Hitin kipana ding ahipon Amrish Puri toh na kilo jeh a bou na. Tua hi mi film khat director bol a, nupi sitah khat a dia Chinkholam hi jol dem kati thim e, chu kilom ahi na, pulpit chunga mi an dem dan le mi an nil dan a i vet ding ahile nupi sia pang nia kilom e. Kive nom ahi ti hi nana kihet dinga kan dei lhen hin tin. Ahinla lhagao a kidou kha diu pa kha kichih thei u ngai. Lhagao dou nei hi on, na lujang a pat na keng pa gei lhagao dou nei. Na nunga kijih jong chu ve lom lom in lang min ti chu na ja ji lou a. Lhagao taitom nei a, ti ahi na thing, na luchang pumpi, na lujang a pat na keng to chan gei a hitia hi lhagao dou nei chu. Thilha khat lhagao ahi kiti. Thilha thusei hi kingai a lhagao thi ahi kiti. Lhagao dou nei chu nang kel a koi lhagao dou na sei. Kei dou chu khoh lou. Kei dem chu khoh lou. Kin amaho demna le amaho koi hi jong ka khol kha poi. Amaho demna le amaho koi hi jong ka khol kha poi na ti le hichan chan thu na sei dem. Lhagao taitom kiti hi nang nahin. Akhol dan na, akhol dan na chu mi jouse alhahsam na ngan akhol ding. Mi hoina kiti chu Chinkholam akhol lou ding chu. Eiho hi ama hi personal attack kisei lou chu. Na. Athilha business bol dan thu ahi, Pathen thu adoudal dan kiphong hi bou chu. Chinkholam chu ahoi mo e, apha mo e, ahuse e, ami mo e, alhasam e, kiti lou hi chu. Ahivanga ama hi ching mong mong lou chu. Hia chu tua hi Pu Mon le kei kahung kilap ahi. Next a mi nan phindoh be diu hi keini sang hung nasei ding ahi. Na chih thei lou ahile, van gilzol a na jumna, na keng changa kihoh lou ding. Nang le na sunga lhagao um, lhagao lhem um chu kinuisat ahi. Na kive nom hilou, na kinuisat. Cartoon tobanga na kigel a, ta lom lom mihem khat lom lom hi tobanga, Lucifer tobanga hinkho aman mai jen hitia hung kidat mo, hung kivet nom ahi bou ve. Pu Mon in hichan gei a Chinkholam adou ding ka ginchat lou hi chu. Ajeh chu a liberal dan, a lenient dan, na, soft heart anei dan. Chinkholam hitin hou te ti ka tahsan lou chu. Ahivanga tua hi ve ta abol bol a Chinkholam akiphin a tua hi a eng e lou a hou jeng chu. Hia chu, kei seh seh kei poi. Keini seh seh jong kei poi. Aban ban a jong mi hung pao be thei ding um nalai ti chu kichen ta phot cheh a ngol be cheh a hung peng be ding dan chu midang. Gambih a Vajang a khulang gambih sese camp ka bol chun. Pamang kiti. Ajo jo an pat ding ta chu kei chungchang thu ni ngai. Kan ya hung in, taona nan pui uvin. Pasal ni nan pui hon in ka taopi in. Hilai a, i kinga khu cheng kai ve tin. He pa, in ijat nei bom kati le. In sagi ti mo nga ti mo kai ve tin. 100 a lhin ding chu 95 ho kivat dan he khu jong. Mi dem jong a thip dan, mi dem jong a thip dan ana kidang chu. Hoilai a kolam kibot doh. Hia chu Chinkholam history sampi ho hi mo mo ni kilam chu. Ni khat le sampi ho dan thu mi sei diu. Hia chu, a mi dem thip dan dan jong kidang mo. Khu neo a sa be sia. Opposite reverse ta khu thu an le kei kit na. In 100 lhin na ding 95 a kivat dan tipi kit chu na nal mo mo nge chu. Munzo te khu mi tam dan chu. Tu chanin ka kho va Pamang kiti a um pon. Hiti jeng chu. Hoilai lai koi min jong apha, hoilai lai koi jong kilah doh jeng. Jou ngan, jou ngan ahi. Ajou le kei chungchang sei na ho grill kan bol. Ka pa hi Pamang ana hin hinla. Hiche Devil Zilis Chinkholam thu kisei masangin ana mol lem tan. Tua hi ka kho va Pamang kiti um lou hin. Ka kho neo jong le Bethlehem kho banga mi lolhing le mi hung ki, gam le nam a dia hung mi doh mi tam ahin. Mi lhom jong le ipi asetna um pon. Aban le kiho. Kasei ve nom kit khat chu, Chinkholam hi a background hiche lai kona hung kipan hiti, hiche na ahin toh, hitia hung um, hitia hung cheng kiti hi eilou in kiha sei lou chu. Khul jong kikhulpi nom lou. Ahinla tua mit changa mu thei ta thil ana hin toh pa hi Pathen thudouna hi dan pa hi nasatah a kiphong jo a. Bible thu a kile kit hiti ve ti pa chu mi gamsung revive kibol gu jo ahi. Ahinla Chinkholam kiti nu hi Pathen thu sei ding anei lou jeh le, Pathen thu a pansat ding anei lou jeh ahi. Mi background doh thei thei doh ding, khul thei thei khul ding. Ahi mo lai cha cha hi aphon ding. Mi kichipnopna le jon than, ipi ham mockery type ma na, jon tei type ma hi mi ahin bol jing ding chu. Hichu hichu athipi hichu nu hi. Hichu nu hi mi hi harass abol jing ahi. Chua jong hi thil ho in phin phin kit tai. Kholanga, ipi ham tua program mang dinga hung pen chu, mi na taona khat na man u le, cheng 5 man a na taopi loi, cheng 10 man a na taopi loi, 100 man a na taopi loi, abang gancha na kithasah loi, thil jat chom chom um in hicho be sei le chun pha ding hin. Niseh a bol e sa. Niseh a cheng 5 man, cheng 3 man, cheng 10 man, 50, 100 man. Tu di dia ho geh na duty koi kit na. 100 khu anem pen hi jeng di. 195 ho, 110 ti ho. 100 lhinna dinga chu 95 ho kivat mai thei. Khopi lentah khat ahi. Khopi ga sopi kit. Ai, ti lo langa ka loite, ka naote ho khu khat Khulen kiti min. Ahivang in 7, in 7 ham khat cheng ahi. Ka loipa khat in. Iti dan a Khulen kiti a khu in chang sa khat na chen ma ti chu kan gel lou. Nuijat um tah. Hiche tabang a dialogue jem thim tah khan. Ahinla, Chinkholam hi a thil ho na jeh a ki eng ho a, mihem mai neilou a kihou thu hin. Ama hi mi nom tah vang mihem ahi. Totsi tah jong hin tin. Akoma kium khom an lang le, keiho pastor pi Kouhlingboi tabang hi ding hin, mi nom tah hin. Hijong hin ka vet nai le, u chit chit in tin. Tot le totsi henu, mi umchan phong them tah ding ka tahsan in. Abuina hi thilha hou da popo le hin. Henu kiti a, in jong be le, kibel in tin, nom tah tah kihoupi mai. Athilha hou tah tah hi, gamsung buina le, gamsung gaosapna hung hina pa hi. Melma banga, ei kimudoh sah u hi. Achua chu nama dinga lunglen tah houlim ham kati le. Asun neo toh khun akihou hon in ka chapa baba. Min an phatai. Ajong ho abu thi he ti hon chu. Abu thi lou le chu ipi ding. Pao but lou ha kidom le le a, kijong le le a. Ahung di, ahung liam doh phat na room sunga na pui le, ahoi lang gem la kithei ji talou. Hichu abu thi lou le ipi ding ham kati chu. Oh, hichu abu thi lou chu ipi ham. Chule ganthi kam tabang in lai chu, na chapa baba chu koi toh nahin ham la kei lou, ka chapa na ga ti kit. Hichu abu thi lou le ipi ding ham kati chu. Na baba na sei chu koi pen ham, lhung lai a jukham banga kili pa ham. Ahi chu abu thi, akiti lou le ipi kiti ding ham, apil kiu kiu e kiti ding ham, aching kiu kiu e, amit aha kiu kiu e kiti ding ham. Thil ahi hi kisei hin, ahi hi kisei chu na ngai ma ai le chu nang thu hin tin. Khoi lou a lum a, lhung lai a kijam a khat in angai a, thu ahin sei jia hi chu athibup tobang a kigel ahi. Masanga chu aw jong kija lou hin tai, aw kija poi ti ti pha ba, aw ahin jahsah kit lou tan na. Thanglinsei khu natoh di bei a hung um kha di, kati jat pi. Ahi chu Thanglinsei chu translator a panga, aw ging a pang ji ji. Masanga chu Thanglinsei chu peng kul a man e ti ji. Robert khu aw mong mong kija lou hi, ahile tua khu Robert khun thu ahin sei ging tan ahile. Thanglinsei khu jou le jobless a hung um dam tiu ka kichat pi mama khat chu hi. Hia chu jobless ahilou na ding a taopi kit ti. Abu thi. Abu thi a kijong le la. Cho lou ve leu chun. Emotional ngen a hi defend abol jo thil hi. Pathen umpi mi kahi ve, Bible toh kitoh chan a chon kahi ve ti. Bible chang a din nau kiti chang a defend abol thei lou chu. Na, adih dia hiche a kineppi nu hi chu. Athemgao tabang nu, Pathen toh one in one a kihou nu hi chu. Face to face a kihou nu hi chu. Ama jeng jong Pathen thu pansat ding nei thei lou chu. Tunia hi free dialogue ahi. Tunia hi free dialogue ahi. Jan hi kahin sei pen chu, hiche hi kahin bol ding jeh a Pathen thu a phat tekecha ka foundation kahin suhdat masat na, bana tunia hi free dialogue kajep khum. Asun neo deh deh khun, asunga hung kipeng hile, aman ihin hile kilom chu. Chinkholam. Thilha pi, mitmul keh lou nu e ti. Pha chu nahina nakihet chu, thilha pi nahi in, mitmul keh lou tahbeh nahi in, hiche hi nang nuisat man a kisei jong ahipon, ahinla thilha houna phutdoh nu, thilha namkim jong lut nu nahi a chu, nahina nakihet ding deisah ahi. Nangin mona beiyin mi jouse kaose naso in, namu dada ho chu kaose ahi natin, thilha ahi natin, ahinla, nang hi thilha nahi ding pa hi criteria len jo nanei ahi jeh a chu, nahina nakihet ding ahi tia mitmul keh lou nu nakiti ahi. Malai tehse hon, mihem khat chu amitmul umlou ahile, kaose te chilhah ahi, ana ti jiu ahi. Chinkholam kiti nu hin, kaose nahi kha jeh a chu, midang hi kaose a nangoh kha ahi tei jin tin. Ahinla, tunia hi Sonneo in nang hi naturally a kaose a nasin jo, nangoh jong hipon, amavang, nangin mi napong ngohna le, mi nasuh jumna le, mi nasuh minsetna pa ahi, tunia nang hina joh hi, ahi dinga lom joh, point tamtah nanei e ti pa chu hetna dinga nahung kiseipeh ahin. Hijeh chun tuni hin jachat dan lang, molpho kisah dan lang, nahina nakihetna ahile, tukal nakam nakhup khenkhen a, mi chu kaose ahi, hiche te chu kaose tia nahin moh seisei lou ding ahi. Ajeh chu, nalhei tolmun a hung kijong lut, kaose bol ahi, thilha vop ahi tia chapang nasuh ngol ho, najon lut ho jong, hiche lai mun a chun acheng teme, hiche lai chepa chu kaose a chun adeichai, naji ding pa chu, khuchi ding pa chu kaose ahi jeh, ti ho tobanga mi nangoh a, chapang tamtah nasuh linglau, mi insung tamtah, mona nalhut dimset um ahin, hia chu nakichih theilou ahile, nami ngohna jouse le, nakichepna jouse, nang lujang a hung kibuh den ding ahi ti pa chu, tunia vel a nakihet ding ahi. Tua hi thilha ho nahin ahin, ahinla, kipana thupha, huhhingna loupi tah, Pathen lam nahin bel teng tahle. Nang hi kei dinga, lhagao a napa tobang kahi kit ding ahitan. Hiche jeh a chu, Chinkholam kahin ti ni, nathilha pu, nabol ngol pa chun, nasuh lim a, nakigeldoh thei dinga, hung kikouna joh ahin, ahinla tahsa lam dol a, kanu lam, kanu Chinkho, nang chu kanuisat na imacha umpon, ahinla thilha nahouna pa hi, nasatah a nakisumolpho hi ti kaseidoh nom ahi e. Hijeh chun, thilha chenna numei hi da in, tuni hin Pathen in nangailu e. Hijeh chun nathilha houna jouse, nadoikhao jouse, gutuh a nakichepna jouse, sum le pai a nakichepna jouse, hitia Pathen tou mahmah dinga thilha le doi le kao nakichepna jouse hin dalhan lang, Christa ngailutna aphat chan hin bel in ti chu, tunia nachapa keiman kahin kou ahi e. Kamitmul atam lolo na jing leuva. Na le. Hapta seh a parlour vel ni vel thum iche a, parlour jong ilutna ding jat chom chom a reserve ikibol thei a, Thanglinsei toh nalhei nalhei ahile, iti ba namitmul jen liu da ding ham. Hijeh chun, thil jouse hi kimoh seisei ahipon, keihon kamtam mana kahin sei ahipon. Nang hin ahile mi juh thangna ding mong mong a mi hilou lou lou ngen a hiche namun theng nati namun naman meimei bou in. Keihon vang, nahinau, phatecha kahin sei jiu ahi bou e. Lunghang in lang molpho kisa lheh jong le chun. Ani thoh lal hih in lang, Pathen in nangailutna joh ahi ti hi nakihet ding, tu hi Pathen in nakou kou phat chu ahi ti hi tunia najah ding kadei joh ahi. Hoi ji, hoi mama, kanui kakipa ji chu. Ama khu tabang na hoi tadem kimu kha le kahin kapen a kamu kha lou e. Hoi ama khu. Kou nasei ham. Kei hoi le hoilou thu a hi kei lungneo kai pon. Nungah hel ding jong kanei tapon. Leiset chunga ahoi pen, kakilungsetpi pen toh kakicheng tan. Nang banga iji sanga gollhang tanang thethu ka sakhao so lele a, imel niseh a semsem a vapi lele ding jong lunggel kanei tapon. Hia chu chapang cha hijongleng, lhagao le tahsa hi napilhin lou dan kichen tah in kipon. Nathusei ho jouse vet tenga le chapang kethoh toh nakilouvin. Hia chu tunia hi mi pilhing hila kahin hil a, lhagao le tahsa lama jong kachanu khop thei lou dinga kahin hil joh nahi e. Hijeh chun jum kisah da in, molpho kisah da in, Pathen ngailutna joh ahi. Nachonsetna nakihetdoh a nahung kile hei nia Pathen nakou joh ahi ti chu nakihet in ti chu katepna nom joh nahi. Ta nasei ham, Sonneo kapen a pat kamu kha lou nati. A YouTube video navet dan nasei jin, athusei ho nangai jin, kamu kha nailou nati chu, tahsan ding ham, tahsan lou ding ham? Anial kikap le kilom chu mi ho dan khu hoi kai dan khu na. Kalung. Christa jal a melhoi tah kahin, Jesu Christa chonphatna jal a chu vam liu a nial kikap liu tabang kahi. Thilou ho dinga chu kichat um tah le tijat um tah kahin, hia chu ka channel jong hi nahung nei ngam lou, Nang jeng in jong neimu ngam lou ahi. Ngasin ho jong houset pong kating, ka houset nom pon. Ama kho kipedoh momo. Ka lungdonna khat chu, tua Seventh Day Adventist a ka u te ho jong. Veta, veta, ajo an pat de tai. Thenjol a ka bis, lhagao tha kana kiloikhompi pa kho um in. I kinga ka u te ho, Red Cross Road na ka u te ho um khom u hin. Iti dan a ama kho evangelist a nanei uva, khobang lom lom a, asun ajan a mi dem thei khat chu, nahon lhacha tah a nakou thei um hiu kati. Khai, ka don tapoi, mission a le asepna bangma cham tapoi ati. Jiji ka khu phone a khu viewers a kihol a, cheng khat cheng ni hol a i khu lam ati. Sot neo. Chi hi chu, ami musit dan dan, achapo dan dan chu, zero kahi Pakai atia, ahivanga, aham le hoithona ngen a thusei mi mai. Hichi Lucifer, thilha jong nu, thilha namkim hin pulut nu, Diabol Chinkholam lima hung nu chu ahi. Hia chu tunia Chinkholam kiti hin ajou jou ahin patdoh kit a, suhnamset deh ding ahi got ahin, ahinla tuni hin Pathen jong anom pon, chuteng tahle ajou seina ho jong hi, aleitol jong akhokhel jou poi ti hetsoh kei diu ahi ti hi viewer jouse anga kahin phondoh ahi. Chinkholam toh kithukop thei ding Seventh Day Adventist mi khat a khat cha jong um pon. Chuteng tahle, Thenjol langa ho jong ka call in, Chinkholam hitabanga thudoh a ahin sei chu koi ham, kati ahile, houbung mi chu tabang chu koima um khapoi, ajou jou kipat thu ahi. Kichen tah a, khomi hon asei soh kei. Chuteng tahle chulai muna Red Cross Road ahin tia, a u te ho, Vaiphei ho atin. Hichong hi ka loipa Jangboi in, ama channel a chun ahin hilchen tan, mi jousen ina ngai diu ka tahsan tan. Hia chu kei chungchang thu chu ken kasei sanga, i houbung mi loipa ten ahin seichen chu pha kasa jon ken jong kipa thu kana seiyin. Tunia kasei nom chu, Chinkholam asei banga hi kei, hitabang chu kei pon. Hia chu Chinkholam kiti nu hin, ama amenga hitia hi, ahoupa thilha pu jousei pa umchan tho puma, mi asuhminset lele hi ivet teng ahile, self insecure. Ama le ama hi kihol lal val jing, jum kisa val jing, mulpho kisa val jing khal hitabanga hi thusei le natoh hi mola, amun theng hi subuh tah a hinkho aman ahi. Hia chu hiche nu hi kasei jeng tan, mun theng subuh nu ahi. Sum le pai a kichem nu ahin, numei chonthang tah ahin, gucha michom Pathen anga dinga ahin, chuteng tahle, tolthat jong ahin, nampi melma jong ahin, thilha namkim jong lut nu ahi ti hi iheimil lou diu. Hiche nu hi eiho dinga nampi gaosapna ahi ti kichen tah in ihet diu. Kei chungchang thu asei uve, khat a khat cha jong adih umpon, houbung sung Seventh Day Adventist sunga Chinkholam toh kihethei ding, keima houbung mi eijuh mi thangle ding le eisuhminset ding Chinkholam toh kihe koima umpoi ti chu kichen tah tunia kaphondoh nom ahin. Koi jongle lunggel a, lungopkaina nei a, lunghimona, ginmona ana nei a, hiche nu lheplhah anom go hon tunin kicheh thei uvin ti chu Pakai mina kahin tem nom nahiuve. Seventh Day Adventist sunga Sonneo chu imachan kahi toh khuti ahitan, hichun khuti khuti asei mi, eisei thang deh ding Chinkholam koma mi khat cha umponte. Hichun Pathen houbung hi aman asuhminset thei pon, Pakai lhacha ho hi aman asuhminset thei pon, hiche thilha hounu hi ajou hina kiphong jing ding ahi ti chu Pakai mina kahin tem nom kit ahi. Thu hi nuijat um tah in nasei in, mission a le asepna um tapoi nati hin, nang ipi mission a nasep ham? GMFDI khu nangin Commander in Chief, CNC Overall President nakitoh a, nang jong ipi houbung a natoh ham? Nang le nang jong itia, nangma chama thingnoi kiphutdoh tobang nakiphutdoh hilou ham? Mi mo sese, mo sese, ama hina kihelou a. Thilha houna phutdoh nu, achangseh a dictator choi a, na Pathen u tobang kahi, Kuki nam sunga eihil thei ding koima umpoi tia chapao tah a, hoitho tah a hamphao nu ahin. Account ama sum dip seh seh a, maicham le soma khat jouse kiham a, Pathen anga guhchat lachat hinkho mang nu ahin. Hia chu ahi ti ding mong ahi ti chu ihet u ngai ahi. A houbung mi ho chu sei chu. Ka houbung mi aumpoi. Chinkholam koma eihehse houbung mi koima aumpoi. Red Cross Road a mi jouse kikhol soh kei in, Chinkholam koma hitobanga thuse lase pu ding mi aumpoi. Seventh Day Adventist mihem, Chinkholam toh kihethei mihem kiti koima um pon tin, anom kha ta a, ama jol lha mihem um kha le Seventh Day Adventist mi ahipoi ti kichen tah in het ding ahi. Seventh Day Adventist Church kiti hi Chinkholam ho themthem lhepche thei hilou ahi. Hiche lah a Chinkholam lhepche thei mihem khat nom kha ahile, in hetsah uvin. Apet pet a Seventh Day Adventist Church a kona disciplinary action kipe ding ahi. Cheng khat cheng ni akihol le tabou ve limsah ahi uvin. Akijenna ding, akivetkolna ding sum um ha le. Nang na dem a le view ho ji. Pathen thu ham khat asei le koiman vetpi lou. Ahi chu jeh a khu nang na dem a cheng khat cheng ni amu le le boi missionary nei chu la iti. Hitabanga hi ama hin mihem suhminset ding le suhmolpho ding kiti hi amijina mongmong, athilha umchan, athilha lungput mongmong hi in, hitabang hi Pathen toh kihou a, hitabang hi Jesu toh kihou e, hitabang hi lhagao kachang e ti a kiseinu hi ivet teng ahile, ahina mongmong jong apoh joulou, aga mongmong jong asep joulou dan kichen tah a kilang ahi. Hijeh chun, hiche Mizo nu angsunga kilhem lou hi ivet teng ahile, nampi gaosap nahiuvin, nampi nangho jeh a gaosap chang nahiuvin, Diabol in kichen tah a galhinga akai a, ama thu thu le ama lunglam subulhit to dinga amanchah thilha ngol a ngol ngan nahiuve ti kichen tah a kaseidoh nom ahi e. Hia chu Chinkholam jeh in Sonneo in cheng khat cheng ni alo kha pon, Chinkholam jeh in Sonneo income a kidepend na ding um pon, Chinkholam jeh in Sonneo in sum le pai aholna ding lampi imacha um poi. Hijeh chun Chinkholam kiti nun hitabanga kamchang akeh hi ama self insecure jeh le ajumna le amolpho jeh na meimei ngan a hitabanga natong thusei lasa abol meimei bouvin, ahinkho man dan jouse hi ama hin mi chunga asel lhah got jeh a, kiselna aman got jeh ahi. Niseh a hi mi kikhom ahiuvin, nilhah seh le khun maicham sum ho khu aman akisim jeh ti chu finance jong umlou, treasurer jong umlou, aman akisim jin, 100 hin toh ho khu asamse jah jah jin. 500 hin choi ho chu akipah thou nan, 1000 hin toh ho chu akipah, 10000 hin toh ho vang chu phone a call loi loi jin. Na, mithai, pe ha khuiju lhum a lhum, thao mo kina, kinu nal deh ma ho. Ipi ham mi cha suh lunglhai sel kit hitabang mihem chu ibou e chinu hi. Athusim tamtah kijai tan. Hia chu hitabang meimei a kiche mei a chu ama hin, ama jum le molphona selna dinga chu mi joh hi ahin lengoh son ji ahi. Hitabang tah hi nahung pao jeh le, hitabang tah a kamchang nakeh jeh ahi, tua hi social media pumpi le nam pumpi, igam pumpi uva hi, namin kithang deh a, van gilzol a, nam sithat le khuthatna nakithan ahin. Hia chu hitabang kamchang hi tunia nahin keh be kit na hile, tua sanga khoh ja cheh cheh a namin sit be kit ding. Pathen toh akihou e tinu, Jesu toh akihou e tinu, lhagao kachang e tinu chu, ajo min e a nahin mu cheh cheh ding. Tua jong hi GMFDI sei uva hile, mi alhomna ding akicha behseh tauvin. Hichun akikol tu jah jah jiuvin. Chinkholam jong chun, maicham hin choi lou a hung kikhom hung chu asen jah jah jingin. Hiche ho tabang chu asei thu tamtah kija ahi sopite ho. Hia chu hitabang a hi very, very self insecure ahi jeh ahi. Mi hi seiset thei chan, musit thei chan a, musitna ding le teitomna dinga thu sei ahin, khatcha adih umpoi ti chu tunia Pakai mina kaphondoh nom ahi. Sonneo a dinga missionary lenpen kahi a. Sonneo khu kin kachop ahi. Hethei va. Hia chu achanun in phone nia chu kichen tah a, ajou hina le anu kichepna jouse kaseipeh ahile, jum dil ahin, he Sonneo hitabang lom lom chu neimusit hih uvo. Video hung chu ladoh tan e ti pou gam tin asei liu ahi. Ahinla kaseiyin, nanu hi thilha hounu ahin, achonna chu kisel theilou ahin. Kin sei hih uleng kiphong thotho ding, kangailut jeh a kaseipeh ahi, kani ti ahi. Chinkholam kiti hi ivet teng ahile, ama hina jouse le ama kichep dan jouse hi amolpho behseh ding jeh a chu, ama molpho masanga hi mi chunga hi suhminsetna thei dan a atoh ahi. Niseh in akikhom uvin, chuteng tahle maicham hi niseh a miho hin achoi uva, leitol a khu asit khom jiu ahi. Ahile, Chinkholam kiti nu hi nilhah le sum ho khu asim ji e ti chu, finance jong neilou, secretary jong neilou, treasurer jong neilou. Aman achanga kisim ji, 1000 ho jong kipah in, 500 ho jong kipah in, Sum tamtah tah hin toh hong chu thao amu a thao kinu jol nal hiu bang khun a mi chu aphat bol in. Ama vang 100, 50, 200 hin toh ho vang chu phui sam khum jia, gaosap kita gaosap ji, jummo jamo ngen a hao ji. Hitabang thusim hi kaha ja lheh tan, Chinkholam kitinu hitabang a kichem ahi jeh a chu, kaosi business bol hi eithei chan a venbitna teitei dinga chu, asum a kichepna amolphouna ding hi kihet jeh a chu, ama molpho masanga ama hina jouse khu mi joh ahin ngohna ahi. Hichu ihet diu ahi. Chule Chinkholam kitinu hin ahet ding khat chu, Sonneo hin Pathen thu asei hi, YouTube channel abol hi, mi ho banga content creator, popularity le fame le, ipi ham mi het dinga, ama in Pathen thu asei poi. Sonneo Pathen thu sei hi, eternal gospel, Bible truth, Pathen thutah dopsangna chu ahin, hia chu Noah khanglai mite banga chu Pathen thu ngai ding alhomin, Sodom le Gomorrah mite khanglai banga chu Pathen thu banga sei ngai ding alhomin, hia chu tunia ATM channel a kiphong hi Pathen in nungnunga akoudoh, chomoma akoudoh mi ho bon Pathen aw ajahna ding Pathen thu chu ahi. Vannoi leiset kitutuna dinga Pathen thu sei chu ahipon. Hia chu hiche muna hi aman view aneipoi nati mina chu nang ama nasotnem, nasotnem ding ahipoi. Hiche YouTube channel hi kana bol til lai kipatna one view, two view ham khat pa lungneo lou la hung kicha Pathen tuchung gei phatthei boh a hichan a machal ahi. Nang suhneo le nang suhjum thei hu ahipoi. Hiche ATM channel nunga hi hingjing hatchungnung Pathen in amapuitu ding ahi. Hia chu tunia nang thilha ho nahin, sum le pai a nehguh chahguh bol a kaosi business bol nu nahin, chule nachonchan le nakhanchan hi numei chonthang le nampi dinga melma lempen tolthat nu, thilha namkim hin jonglut a kaosi namkim hin jonglut nu nahin, hia chu nanga dinga nathemchanna um thei pon. Pathen nang kitohna chu nangin hitia chu namun theng muna chu naga nuisatna, mi tohna naga nei le chu, nahinkhoa hi, nacha natu nakhangson geiya pap nakipohna ding le gaosapna channa ding ahi. Chule, masa jong kana sei chaisa ahitan, nathilha pu chu Paul a hung kilep ahin. Ahinla Paul kiti chu hitabanga hung theilou hel ding ahi ti chu Pathen thun ana seisa ahitan. Hia chu koi hile Paul banga hung kilep a thusei jouse chu gaosap chang hen ati. Chule thina Sheol chabi choi, leitol a thina chabi choi nu chu nahi, tia nathilha pu chun kichen tah a title napeh ahitan, hia chu nangnu kiti hi, naleitol pumpi jouse le, nangma hinkho mongmong hi, Diabol in thina kulpia nahen u ahitan. Hitia chu nangin Pathen thu taitomna nahin bol hi, navangsetna ding le gaosapna chan bebe na ding ahi. Hia chun ATM channel hi, nanga dinga, vahsal vahtu, khovahna komutu, lampi jong napuina ding tu ahin, totna le jonteina hinkho naman to peh ahile, nanga dinga chu kouna nunung kiti jong kichai vah ding ahi ti hi kaseidoh nom ahi e. Nanui hapa lah lah uvin, mi seiset nakop uvin, nanunga signboard kijih khu kavet le la, mitlhi lonna thei ahin, ipi ti dan ham. Ahilou le tulai tah, nalhagao vin nahin pol lou lai tah ham, nalhagao hi nasunga patna avamang lai tah ham, Bible a koite ham khat kisei tobanga, Lhagao Theng in naumpi lou lai tah ham, nangma GMFDI Michael in nahin dalha phot tadi ham tu, hiche video nasem lai tah uva. Khatah tah kachom e, Sonneo khu kalungset behseh a. Subscribe jong ha bolpeh na, view jong, kachaten jong phone a download jiuva, lha jiuva. Kachanu ningpi dede hin. Mei khat bi kihal a natoh a kisunlut a nang khuliang lungin kihal le. Hichu ipi vetsahna ham, hiche ningpi ati nu chu hichu in-call nu chu. He Sonneo, ipi ti mong mong a ka insung hitia nasuhmin, kasuhmin seh ahipoi, nanu thilha nu kichepna kasei uve kana tipeh na chu. Hijongle val behseh lom hiti lom la. Chule achanu chun ipi sei kem, keiho chu mi hetna kaosi business kabol ahitai, nang chu ipi ham YouTube po nabol. YouTube hi guhchatna nahisah ham kati chu, na inkuva hi thilha ho, thilha ho te insung. YouTube kiti hi legalize content creator ho dinga platform hoi pen, guhchat lahchat imacha umlou, thengsel a sum lo nom ho dinga sum lona mun ahi, ti chu tunia kaseidoh nom ahi. Hijeh chun number one, number 5 hi uvin lang. Hijeh chun Chinkholam kiti nu hin, hiti ho po a hi thu asei a na atoh ahi. Hijeh chun akam alei kiti mong mong ahi, thuhoi thupha kiti mong mong chu pot talou ahi. Hitia hi, adingdoh jouse khun, amaho kichoisangna, self glorification abol ding, selfishness, tah a preaching abol ding u, Pathen thu kiti umlou. Khat suhnem na ding, aleitol a hung lou ho khat penpen chu gotchepna ding, amaho chehseh kivahchoina ding ngan mun a, hitobang mun a chu hinkho aman u ahi. Hia chu ingaito teng ahile, hiche hi ivet teng ahile, Pathen a dinga thet umtah mun theng, thilha mun theng atiu chu ahi. Hiche mun a hi vaihomnu chu ahin, itin iti jongle, aumchan, anatoh akhanchan jouse, ama chunga Pathen in nikhat le ahin bohlhah thotho ding ahi ti chu kichen tah a kimu ahi. Chule achanu umchan asei chu namu diu katahsan soh kei in, bi kilhut henlang ton kilhut khut cheng le, hitobanga chu sosi le engkhan le ngailutna beihel insung hiu ahi. Hichu ipi ham tile thilha lungchang tina ahi. Chule Chinkholam in nahet ding khat chu, Sonneo mission le mission lou thu a hi nabui sot lou ding ahi. Anop ma hile, anop dan dan a atohna ding dimset ahi. Hia chun nang toh thanghui nathei ahi tia hi, naleitol ho nalhep le le thei ahipoi. Ahivanga nasei tam lai chan a nanga dia gaosap kihol nahi ti chu tunia kaseidoh nom ahi. Ahi chu chu amaho dinga chu jachat um chu la na. Ahi chu khat chun thu ahin sei a kun hoilang ngai ding. Ipi ham lekha khat khun dam jin. Cholngah nikho ti khat khu ahin damdoh jijin. Ahi cha chu kichai ta chu. Pathen thusei lah a chungnung pen chu cholngah ni ahin ti khu. Pathen adou dan dan hi kidang hi chu hiche mihem hi. Hiche lhagao toh kihou e. Pathen toh. Nikhat le hiche muna athusei alasah jouse hi ahin geldoh ding, ajumna in van ahol be nalai ding. Cholngah ni Christian te jouse pum le hiche thilha hounu puma hi ihetthem lou nau len pen chu ahin. Ahinla cholngah ni kiti hi ni nunga dinga Pathen mite, Pathen a dinga idin nau, ikitah nau patepna len pen hung hina ding ahi hiche. Pathen melchihna kihetna pen chu cholngah nikho chu hung hi ding ahin. Hiche hi eiho dinga tuni nunga dinga poimo tah, Pathen cholngah ni nit lou kiti hi Pathen dan thupeh palkehna len pen chu ahin. Hia chu hiche tobang Chinkholam tobang nuisat jousen ajou tengle Pathen lunghanna chunga chu ding ahi ti chu kichen tah a kimu ahin. Hiche thilha hounu hin a Pathen thu hetlou muna tohnopna nei jongle Christian dang hon lunggel igel uva, kichen tah a Pathen idoh uva, ilhagao hinkho lampiu hi thutah a lam ijotna diu Pathen kidoh cheh hitiuvin, Bible dungjui tah in che thei gu hitiuve ti chu tunia katepnau ahi. Hiche thilha hounu banga hi ngol i um lou diuvin katem nom e. Pathen thu ana sei, kacholngah ni theng geldoh jing jengin ati. Hiche thilha hounu, keiman kahetna tai ti Bible sanga thupi joi ti hin phutdoh nu, Bible kalval a thilha thusei khat tahsanna teitei dinga Kuki nampi lhem chavei nu. Hiche nu hi achunga Pathen lunghanna akikholbe, akikholbe ahi. Kaosi lenggam machalna ding, Koubru le Siva lenggam machalna dinga natong nu hi. Hiche nu nuisat tobanga Pathen thutah nuisat jouse, kacholngah ni theng, thengtah nagel dingin, geldoh jing jengin, sumil hih in ti hi, tunia Pathen mite jouse i umchanna diu ahi. Hiche Juda te cholngah ni hipon, koite jat le nam mi khat dinga cholngah ni hipon. Pathen in semtil a, ni gup sunga na natoh a, ni sagi ni phattheiboh a choldo a, asuhtheng, ama jeng tah hung kicholdo ahi. Pathen in model chu aset ahin, hiche a model setsa, 7 weeks, 7 days in a week span chu amite a dinga apehdoh ahi. Hia chu Pathen in moral exemplary set abol masat a, Pathen exemplary nun le khan chu mihem ten hiche nun le khan chu itho diu tina ahi. Hia chu Chinkholam kiti nu hin hitobang Pathen thu nuisat hi Pathen a dinga gaosap akiholbe, akiholbe na ahi kasopite ho. Hiche chu ihet diu ahi. Hiche ipi nikho a hon dop ji ham vang chu kahen, cholngah ni ati. Chule tuilung achop lou toh khun ahi. Adang chu imacha boina um talou ahi. Phatah a kin kan support ding, cheng khat cheng ni kan holpeh a. Ahi cha huni le cha kihol a kijam lou lou pai umlou ahi. Lungnat lou ding, tahtah neilou a kan seipeh nei ve. Ami nuisat dan, ami musit dan hi, kei eimusit ahipon, eisempa, kahinkho puipa, hingjing Pathen. Hichu douna a thusei ahin, Chinkholam jam kangaipon, Chinkholam phatthei jong kangaipon, Chinkholam taopeh jong kangaipoi. Tunia hi kasei ahi. Thilha hounu jeh a kei kivat le lhinglel ding imacha kaumpon, Pathen phatthei eiboh e. Hia chu Chinkholam kiti nu hitobang a kamchang akeh hi, kei douna ham ahipon, hingjing Pathen kahinkho puipa douna ham ahi ti chu ihet soh kei diu ahi. Twilung chop lou pou gamtin asei. Pathen in tunia kichen tah a asei hi. Koi hijongle Pathen angsunga neh lou ding atia Pathen asei jouse, neh ho jouse chu abonchauva hung mangthah khom ding ahi tin Pakaiyin asei e ti chu. Isaiah bung 66 chang 17. Chuteng tahle solchah te ho jouse jong koimacha sa thenglou neh koima aumpouve. Pentecost nia solchah te Christian masa jouse koimacha sa thenglou neh koima aumpoi. Thilboh neh koima aumpoi. Christian masa solchah te ho hi ahiuvin, adang dang ho jouse abonchauva hinkho theng mangan, neh le chah theng mangan, Pathen in atheng ati jouse jabol a, aboh ati jouse jabol. Khenchil cheh cheh tahsan mihem ten hiu ahi. Hiche ho thu kal a, Chinkholam kiti nun anuisat banga tunia Christian ho jong hiche tobang lampi lho i um khah uva ahile, ibonchauva Pathen lunghanna i kikoudoh diu ahi. Hia chu tunia hi i gamsung u, i namsung u, gaosap i chan nau, i lamvai nau, natna jat chom chom i gamsunga bopna, ahilouleh chonsetna jat chom chom i gamsunga bopna, neh jeh a kona thil jat chom chom natna hung peng ho hi, Pathen in neh lou ding ati ho neh jeh a kon ngen ahi. Hia chu Christian khat nahi a, vohcha sanga lop jo Christian ngen ihiu hi, tunin kingaito hitiuve. Ibonchauva i manthahna diu hi. Chinkholam seh seipon, Christian jouse henga jong katepna nom ahi. Pathen mite chu atheng hiding ahi. I nop nop neh theina dinga Christan i lhatdoh ahipoi. Pathen thu banga um theina Christa ngailutna jal a lhatdoh ahiu ahi. Chonsetna thi ding tahsa kona Christan eilhatdoh ahin, hiche chonset chu Pathen dan palkehna ahi, ati First John bung 3 chang 4na. Hia chu kasopite ho, tunia kichen tah kasei hi. Christan eilhatdoh nau hi, ama thu bang le athupeh banga um dinga eilhatdoh nau ahin, athu palkeh dinga Pathen eilhatdoh ahipoi ti chu tunia kaseidoh nom ahi e. Son neo ken kachop ahi natin sum ijat napeh khai tam? Nang sum muna ho jong seiji tango. Ipi pia sum namu ham, hop som ham, ahilouva le contribution ham, kipa thilpeh by force ham, ti ho jong hin seile chun ngainop um ding ahi a. Alalo chenin, judon hon, akham lalo, kham jou lou chang chang a koi ho tobang in nasei jin, nanga ho jong hin seile chun ngainop um ding ahi. Ta jong abana hi, ahaosat dan sei ding ahi, ati, ka ngalal dan, ka thanop dan. Ahi, chu chu akibapi pa, mun jou tong kisuto le. Sin sin un nahet them lou hin, India dan dungjuiya assets disproportionate to non-source of income akitin, government in nahin hetpi na, na income, sum mu jat kitoh louva nei le gou nei kiti khat aumin na. Nang hi na insah dan ho le, na hall sah dan ho le, na tharok Smart ho le, GMFDI na ho le, ipi pi ho hi sonem na sei thu hin, hicho hi nangma na jipa pension ti ding ham, ahilou le nangma taona chenga cheng som a na taona ho ti ding ham, hicho toh hin ahung kivet kah teng le hin kitoh kisa lou hin. Ipi hoilai hui thu hung kijep lutna, ipi lam dola income amu hidem ti ho hi mipi kihetsah nom ahi. Ahilou le Michael Vantin na titi pen khu in bank a pat a hin gudoh a hin pe ji ham, hoilai pat a hin pe ham kiti ho hi kisut nom ahi, mipi het dinga. Ajeh chu mihem khat hi government dan dungjuiya vigilance kiti ho jong lut thei hin na. Punjab langa jong ana um tan, mi sudam jing, taodampi jing, ahinla amapa hi anei alam pung tultul, pung tultul a, achaina government in enquiry abol a ahile hung kimandoh hin, hicho tobang ana hung o kha ding ham ti hi kigel ahin. Ahi ti chan na property ho hi ipi pi ham, itobang ham ti hi kisei nom e mipi het dinga. Miching khat le kha thim khat e natiuvin. Ka lungdong chu ka vettoh chat le. Hia chu Kausi business bolnu kitia maltong ho ho toh kitekah ni jing ahi. Hoitan veleu chun, Chinkholam kiti nu hi a business bolna chungchang hoitah a kilang ahin, mi tamtah ka koma jong athusim u aseiyin, ama koma kijandam sah dinga chia, ka jandam hilou ham, maicham nahin choi lou uva ahile nahung thei lou diu ahi ti ho a mi anung solna, ahilou ahile fixed rate maicham asem a, ahilou ahile adam lou beh khat adam dan a, adam mo dan a abol a, abol thu, abol thu a, adam jong hilou khat chu a in a umsah a, napotdoh ahile nadam mo ding, ahilou hilai chengte, khulai chengten hitia hi nabol beh ding ti ho pousea, a in a umsah a, anu apa te koma sum a demand a, Chuteng tahle ajat chom chom a sum le pai, maicham a sum aneh go ho tamtah, mi tamtah ahin sei, simsen lou ahi. Ka Facebook lah hin, ka YouTube channel lah hin, abonchan mi ho thusei ka tahdoh jingin, min ama thusim le ama testimony a kona ahin sei u ka tahdoh jingin. Hiche ho tobang ho hinkho ivet teng le, Chinkholam kiti nu hi ivet teng ahile, kaosi business bol mong mong ahi, sum le pai kichem mong mong ahi, sum lou a hi Chinkholam kiti hing lou ding ahi ti chu kichen tah a kimu ahi. Hiti chu ahin, hia chu, hiche lai chan kah chu kin pha hin la tang kate, adang se chu Pu Muanjou jong hoitah in ale donbut tan, in ngaisuh kei ta diu ka tahsan in. Tunia hi GMFDI leitol a hiche kaosi hounu koma che ho hi ka seinom chu, Chinkholam kiti amiji, ahina dihtah nahetdoh nom uva ahile, tukal soma khat jong choi hih uvin lang, maicham jong nachoi da uvin lang, sum kiti himhim ahin, amanu hi ana suh lunglhai da got uvin. Hiche teng le chun amiji hung potdoh namu diu ahi. Amiji potdoh namu diu ahi. Sum umlouna a chu hung lunglhai talou ding, hung kisen jah jah jing ding. Hitia chu aleitol a anatoh jong hi bol theilou a hung kithing jing ding. Hia chun leitol a nache hon sum kiti mong mong ana choi da uvin. Kum lhung kei jong ti dang kating, lhani sung tobang ana patep uvin. Hiche nu hi amiji hung potdoh ding. Income anei lou pi chu. Nangho maicham le nangho kingol bolna sum ngen a kivah ahin. Hia chu kichen tah a Sir Muan in asei. Ahaosatna hi ama income toh kitoh thei talou thil ahi. Chea chu tunia chu ho chu kisei ahin. Hia chu leitol a thil ahou ho, tunia napinu hi ahina kichen tah nahet nom uva ahile, cheng khat mong mong jong ana musah da uvin chomkhat. Ahina dihtah hung pot ding. Hichu kaga seidoh nom ahi e, kakipah e.